тайме бен болу цӀеллиг цкъа а гӀазкхий ду хьуна гӀуллакхехь ца хилла, цкъа а гӀазкхашка ваьлла, гӀазкхашца церан гӀуллакх деш а ца лелла. И цаьргахьа ваьлла хилла, царна гӀуллакх деш хилла аьлла дара оцу тӀехь ду хьуна оцу Гапураевс. Оцунна со реза вац. Гапураевга герий те и статья? Гапураевга герий. Ахь вайша деш. Шамил цу тӀехь ду? Цу тӀехь ду. А, ду. ТӀаккха хӀунда аьлча, цо мичара хьалаьцна хьуна аьлча, суна хеталахь, оцу оьрсийн цхьа ламаст хилла-кх, шайна тӀеверзина лууш стагана и луларчу къоман ду хьуна, и да велахь а, церан хьаькам велахь а, и тӀеверзавахь, цунна цхьа чин луш. Хьо таркхана шолгӀанна а делла хилла цара генерал чин. ХӀокхунна капитан чин делла хилла. И хилла-кх церан иштта ду хьуна. ТӀаккха бакъду, наггахь ду хьуна, оьрсий Ӏад Ӏаш цаьрца машар а бой, вай кхин тӀом бийр бац олий, гӀуллакх саца а дай ду хьуна, шен эскар дӀа а хоьцу Ӏад Ӏаш хилла иза ду хьуна. Юха а цара шайн и шаьш бина барт бохо а бина, юха уьш вайна тӀе шайн и дукъ дилла боьлча, тӀаккха а юха а цара тӀаме волуш ду хьуна. Иштта и а лелийна цо, тӀаккха нахана ду хьуна магийна хьаэца а хилла цо лелош болу некъ. Нагахь санна и оьрсашка ваьлла хиллехьара, и наха магор дацара, цунах иллеш а догӀур дацара. ТӀаккха иштта и цхьадолу хӀуманаш ду хьуна вайн газета детташ, ойла а йина ду хьуна дича хӀун дара те аьлла, иза а хетара суна ду хьуна. Воккхачуьнга хатта а хаьттина. Масала, со хӀинца а ду хьуна, баккхийчу наха хоьттуш, Шелахула а, кхечухьала а дуккха а йоцуш вахана а лелла со ду хьуна.